Nyob zoo rau cov phooj ywg thiab nyob zoo rau cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus na, zoo siab los ntsib peb ntawm no thiab. Ces hnub no kuv tuaj mus khawb cov tshuaj na, khawb cov tshuaj zoo mob plab heev li. Ces peb hais tias mob plab no ces muaj ntau yam mob plab na, ces peb nej cov kuv qab ib pliag kuv yuav qhia rau peb zuj zus na. Thiab kuv khawb tau ib qho rau hauv no lawm. Yog kuv ib tug phooj ywg yuav yuav no ces kuv khawb coj xa coj mus rau nws na. Saib na, tau lawm na, ces kuv tseem khawb ntxiv thiab. Ces peb leej twg ho nyiam kawm tshuaj thiab ho xav paub tshuaj no ces cov kuv qab na. Kuv khawb tau ib qho lawm ces kuv yuav khawb ntxiv thiab. Cov no cov tshuaj kuv cog na, cov tshuaj no kuv cog. Ces ua ntej no peb los mus kawm ces kuv yuav los mus qhia rau me ntsis tshuaj rau peb yom. No ces tsob tshuaj no ces nws yog ib tsob tshuaj uas tsis yog kuv kawm ntawm lwm tus lossis kuv hnov luag hais xwb kuv muab coj los qhia peb na. Tab sis kuv kawm paub thiab kuv siv rau kuv tus kheej zoo lawm tiag tiag no ces kuv thiaj muab coj los qhia pub rau peb na. Tus mob plab uas peb yuav hais txog no ces yog peb hais tias yog mob plab, mob ncauj plab lossis mob plab hle tawv, ib yam piv xam tias yus plab hle tawv tag na ces koj noj mov los mob, noj mov tsau los mob, noj mov tshaib plab los mob, ho noj qab zib los mob, noj ntxhib los mob, ces meem txom kawg nkaus li na. Tus mob no ces kuv mob tau xyoo 2004 tag mus txog xyoo 2016 na, ces kuv twb mob tau 12 xyoo nkaus na, ces thaum kuv twb paub tus tshuaj no kuv mam siv ces kuv mam zoo na, ces hnub no kuv muab coj los qhia peb na. Ces tus tshuaj no zoo heev li, thiab ib ntsis kuv mam qhia rau peb kev siv na. Leej twg ho xav tau no ces hu rau kuv tus xov tooj, kuv yuav muab qhia, kuv yuav muab xa tuaj rau nej na. Nws tsis muaj ntau na, muaj tsawg heev xwb na, muaj tsawg heev xwb. Leej twg ho xav tau no ces hu tuaj rau kuv na. Nws muaj tsawg tsawg xwb txaus siv xwb na. Tab sis kuv muaj ib tug khaib lossis ib tug qhua xav tau no ces kuv twb tuaj khawb ib qho me ntsis xa rau nws xwb na. Ua nim no kuv khawb kuv cog nyob rau thaj no na, ces tuaj txog no ua cas nyuj twm muab tau tuav lawm tag lawm ces kuv tsis paub tias tshuaj nyob qhov twg tag na, kuv tseem yuav nrhiav xwb na. Khawb tau ib qho lawm, ces khawb yuav nrhiav nyob rau hauv no. Qhov no mas fab fab thiab tau muaj li ntawm uas plaub tsib lub hlis lawm, ib tog xyoo tawm lawm na. Ces ib tsob nyob no sub, lub caij no ces qhuav qhuav ces tshuaj tuag tas na, tshuaj tuag tas ces tshuav cov hauv paus, tshuav cov qhiav, tshuav cov uas tshuaj haus xwb na. Ib tsob nyob no sub, ces kuv yuav khawb na. Cov tshuaj no ces nws tsis muaj ntau, muaj tsawg tsawg xwb kwv tij. Tsawg xwb, kuv muaj ib tug qhua xav yuav no ces kuv mam khawb me ntsis xa nws xwb, kuv kuj tseg siv thiab na. Peb leej twg cov niam txiv kwv tij neej tsa leej twg muaj tus mob plab hle tawv, noj mov, yog lwj tas lawm. Zoo no na, lwj tag lawm, yog laus lwj tag lawm. Mob plab hle tawv na, xws li tias noj tshaib plab kuj mob, noj mov tsau kuj mob, noj ntxhib kuj mob, noj qab zib kuj mob no ces hu tau rau kuv ne. Cov tshuaj no kuv siv zoo lawm thiab muaj txiaj ntsig rau kuv tus kheej heev ces kuv thiaj li muab coj los qhia pub rau peb ne. Ib qho nyob qhov no thiab. Qhov nyob qhov no tshav kub kub ces tuag tag lawm thiab, tshuaj twb yaj tag lawm thiab lauj. Tus tshuaj no ces nws tsis muaj ntau, nws muaj tsawg tsawg xwb, leej twg ho xav yuav no ces ho hu rau kuv ne, kuv muaj me ntsis xwb, ces kuv mam pam rau nej. Cov tshuaj no mas tsis yog kuv kawm xwb, kuv yeej siv kuv tus kheej lawm na. Ces no ces kuv thiaj tsis pom qab hais dab tsi ntau rau peb na, yog peb ntseeg siab thiab muaj tus mob no ces no ces hu rau kuv. Kuv cog ntau nyob rau hauv no tab sis mas nyuj twm coob coob ces nyuj twm muab tuav tuav ntshe lwj tag lawm, ntshe tsis pom tag lawm, ntshe coj tuaj nag mas rov qab tuaj nrhiav xwb. Nyob rau qhov no ces ntshe nyuj twm muab tuav tuav lwj tag nrhiav tsis pom lawm. Kuv yuav khawb me ntsis xwb, kuv tsis khawb ntau na, khawb me ntsis xwb, nyob tsam ho tsis txaus siv thiab. Peb no puas muaj? Peb no ces muaj ntau tab sis mas tsis pom tas na kwv tij na. Ib tsob no thiab. Saib na, ib tsob qhov no thiab na, tsob no thiab. Tuag tas lawm, tshuav cov kav ces tuag tas tib si na. Raug pas raug thiab lauj. Khawb pas raug thiab. Pas tawv tawv cov tsi li. Tau lawm. Tej qhov no mas peb cog mas yog cog tej qhov av tuam phom mas thiaj tuaj thiaj zoo no kwv tij na. Qhov no kuv cog av me ntsis tawv thiab nws ho yog me ntsis qhuav ces nws ho zoo tshua them. Tawv tawv, hnub no kuv tseem nqa hlau thiab ho tseem nqa riam thiab ces ho pas ces mam khawb. Ua, tawv dua thiab lauj. No ces kuv yuav tsis qhia qhov kev siv rau peb na, peb leej twg xav tau qhov tshuaj no ces hu tuaj rau kuv, es kuv mam qhia peb kev siv na. Nws yuav siv ob peb, nws yuav siv tim lwm yam na, nws yuav siv tim lwm yam thiab na. Qhov no xwb tsis yog txaus lawm, peb yuav siv tim rau lwm yam na. Ces peb leej twg ho hu tuaj rau kuv, xav yuav no ces kuv mam li xa tuaj rau nej, kuv mam qhia nej kev siv na. Tawv li. Tau lawm. Li no xwb lawm. Saib na, zoo heev no kwv tij na. Tshuav ib tsob pem xwb tag, tsob pem ces tsis ua noob xwb na. Thiab rau qhov tsawg tsawg thiab huam, huam tsis sai na ces nws tsis ntau heev na. Ces lam khawb ob peb qho no xwb tsam tseg me ntsis ua noob thiab, tsam tsis tau ua noob lawm. Leej twg xav yuav no ces hu tuaj rau kuv na, es kuv xa tuaj rau nej na. Nws zoo tshuaj tiag tiag li, thiab kuv twb siv rau kuv tus kheej zoo lawm. Ces peb siv ces peb siv, kuv hais tias peb mob tus mob ncauj plab no lub no ces yog peb tsis kho ces yuav ua rau tus tib neeg ntxaug ntxaug thiab nws yuav tsis puv na. Noj mov rau qhov peb lub plab tseem ceeb heev li. Yog hais tias peb tsis tu zoo no ces thaum peb lub plab mob li ko ces nws lub sij yog ua rau peb ntxaug, noj tsis tau mov thiab ntxiv rau peb noj tau zaub mov mus los zaub mov yeej tsis xam na. Yog piv xam tias peb lub plab ko to lawm, ces ua rau peb noj tsis tau zaub mov li thiab noj los xeev siab xwb, thiab ob tuaj ces ua rau peb tej zaub mov tsis xam ces ua rau peb ntxaug heev. Ces dua li xwb, kuv kuj tseem muaj cov tshuaj coj los mus kho rau cov mob no na. Xws li cov no cov tshuaj kho, cov tshuaj kho rau qhov mob ntawd xwb. Tab sis mas yog hais tias tus tib neeg ntxaug ntxaug dhau lawm thiab mob ntau xyoo lawm ntxaug dhau lawm no ces kuj muaj ib qho tshuaj ntxiv thiab na. Ib qho tshuaj ntxiv thiab qhov tshuaj ntawd yog pab rau kom nws rog tuaj thiab noj tau zaub mov tuaj. No ces cov tshuaj no ces tsuas cov tshuaj kho xwb, ho cov tshuaj pab rau kom yus rog thiab yus muaj zog thiab yus roj ntshav puv tuaj no ces nws kuj tseem muaj ib kob tshuaj ntxiv thiab no ces peb yuav tau siv kob no thiab, yuav tau siv ib kob ntxiv thiab kwv tij na. Ces nws lub sij zoo heev ces nws tsis yog hais tias peb siv, yuav siv ntsaum puav xwb yuav zoo na. Qhov siv kob tshuaj no ces peb siv li ntawm ib hlis li ntawd, tab sis mas qhov peb yuav siv ces tsis, peb tsis txhua hnub na, siv li ntawm ib as thiv ko peb siv li ntawm ob zaug txog peb zaug xwb, yog peb ua no siv li ntawm uas ib hlis xwb ces peb tus mob zoo hlo no kwv tij na. Ces hnub no kuv tham kob tshuaj no qhia pub rau peb tsis yog vim hais tias kuv kawm lwm tus los tab sis vim kuv siv kuv tus kheej zoo lawm no ces kuv thiaj xav muab coj los mus qhia pub rau peb na kwv tij na. Thiaj li muab coj los qhia pub rau peb kom peb sawv daws ho to taub thiab peb ho paub hais tias zoo npaum li cas thiab nws muaj txiaj ntsig npaum li cas thiab seb puas yog, puas zoo tiag no ces kuv teb rau peb ces kuv twb yog tus siv ntej lawm no ces kuv hais li cas ces yog peb leej twg ntseeg thiab xav yuav no ces hu tuaj rau kuv na. Ces cov no kuv cog tau tsis ntau heev thiab kuj tsawg tsawg xwb, leej twg ho xav yuav no ces ho hu tuaj rau kuv. ces kuv mam li xa pub rau peb na. Lub sij hawm no ces kuv kuj yuav muab coj mus tsev thiab rau qhov tias kuj tsaus ntuj thiab na kwv tij. Qhov no ces pem qhov no peb siv mas qhov no mas nws tsuas txaus siv li ntawm uas zaum puav xwb na, siv txaus li ntawm uas plaub tsib zaug xwb ces qhov no ces kuj tag lawm. Plaub tsib zaug twb yog peb cov nyuam qhuav mob peb siv sim xwb, yog peb siv coj los kho tiag tiag ces yuav tsum ib hlis tawm ces thiaj li txaus siv, thiaj li txaus coj los siv na. Ces peb leej twg ho xav tau thiab keej lub no ces hu rau kuv na. Hnub no kuv los mus ntsib peb cov niam txiv tij ntsa no xwb. Peb yuav mus tsev na. Teb chaws no mas qhuav qhuav cuag ob si li lawm. Ces peb cog tshuaj tej kom ces peb cog, peb tsis de ces peb coj no tuag tag tib si na.